ella se llama Valeria. Y hoy vamos a hacer un delicioso chocoflan. Y vamos a ver los ingredientes que necesitamos. Vamos a ver. Para el flan necesitamos 370 gramos de leche condensada, lo mismo de leche normal y 3 huevos. 8 de chocolate necesitamos 125 gramos de cacao, una cucharada de Rexal o polvo para hornear, 2 huevos, 50 mililitros de leche, 50 mililitros de aceite, 100 gramos de azúcar, 100 gramos de harina, 50 gramos de mantequilla. Para el caramelo ponemos 4 cucharadas soperas de azúcar a fuego medio hasta que caramelice completamente. Para el flan ponemos los huevos en una vasija para batir y los batimos. Ya batido, agregamos la leche y la lechera. Y volvemos a batir. Y cuando esté todo incorporado, reservamos. Para el bizcocho de chocolate agregamos primero los huevos y el azúcar. Batimos hasta que haya espuma. Después agregamos la leche y el aceite. Y volvemos a batir.